Nasugatan ti 52 ti tawen na atanod ani Mario Rabe, kalpasan ang napaltugan iti barangay Ulos San Isidro Abra, pasado alas 11 idi rabii, Abril 27. Iti investigasyon, ti biktima ken dagiti kakadwana iti agiinom, idinto pasaray mapan iti pestuda ti sospek. Biktima tayo kat agiinom da. Actually, ti agiinom pa dagiti victim kin dagiti witnesses nga datoy. Tata idi kuain may ditoy suspect tayo nga mang-awat kanyada nga uston ti inom. Ayaban da isuna, idi hangain may binmabamanen, dapan gayam nakiinom iti bangir, idi nagsubli da igen na nga araken. Tata idi ayaban da aginom, da nagsusungbat da basit, idi handa kikinawatan. Dagos nawat nga inala di paltug na sikat na nagpabutok kut adan natamaan iti biktima nga adi gagiinom. Kuna ti pulisya saan ati biktima ti punteriya ti sospek ngem kitdi isulaeng tinapuntaan. Ibilang na agapo iti kinabartek tinangitunda ti pammaltog. Idi normal nga mangyari ti inuman ngano adalang basit nga handa nakikinawatan. Handa nga agbibinuakaw da, handa nga matansat itong galmay sa kat gaputa datin sa sakbit na kapaltog, so di ayan det usaranda. Nagsagaba ti biktima ti tama ti bala ti paltog iti pribado a paset iti bagina. Narekobre iti crime scene ti maysa basyo ti bala ti caliber 45. Madaman ngagpapaimbag ti biktima iti ospital. Desidido daytoy a mangipila ti reklamo kontra ti sospek. Kahit ko mo ibabalad ko ta agnakam. Ituloy mo di kaso, sir? Ma'am. Nakemegmet ti sospek iti balayda iti metlaing barangay Ulos San Isidro, babaen iti hot pursuit operation, pasado alauna itay parbangon. Depensana nga immasideg iti grupo dagiti agiinom idinta gandaten da adaros dosen iso ang nagpaputok ti paltog. Ay, sutin mo na. Dumukprak. Narekobremot itikot na ti caliber 45 ang mapapati ang naaramat iti insidente. Sumango ti sospek ti reklamo a frustrated homicide ken panaglabsing ti election gun ban. Pamalagip ti pulisya ti San Isidro dagiti kakailan nga datoy halang San Isidro ito yung tirong abra. Sabay ko ba taha nga mausar ti paltuog kin amo tayo man nga ganbantat ta. Kat nga basta-basta kagiruror ti paltog. Kin adaman dagiti hanga pagkikinawatan kat maala ko mamo dayta tungtungan. Hanga DJ basta-basta laang paltugam tanon natay dayta damot pamilya nga mang uray ti suportahan na dayta nga tao dayta biktima. So dapat ko tayo kitan tayo basit ti pinag-igan tayo ti paltuog, tanga basta-basta ti pinag-imat ti paltog. Jessica Boreta, Balitang Solid North.